Forest alongle along hem kachikim adim along ketharle. J I Kathar akerap pen kangbodet bang sirkep osomar puthot kelongthu. Maheshwar Kalita aphan prapjin pen ahem nangkacheleji aphan Karbi Anglong Diphu District Employees Association atum kachiningri. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini Chiti niphai kethom arni Diphu pen Lumding kacheleng tovar kilometer 12 along aron re pen forest alongle along hem rit kachikim adim along forest asaikam atum pen chepatirpi ponsi District Administration, CRPF atum pen cherap chetodunsi Marat longri keparlo along aron re pen hum 100 sose ahem rit kachikim adim along ketharle pon. Kilir seng alongri along thengpi thengphrang kepavir bom ajok botor bokan pen chenglok phere meme akeso an sitame nangkeklang dotanglo. Kedamtang penang an apor pen sitame aron re pen forest alongle keparlo along hem rit kachikim atum aphan ketharle pon asai sitame teng ponlo. Lason thakthaksi pini Chiti niphai kethom arni Diphu pen Lumding road kacheleng atovar kilometer 12 along kedo Marat longri keparlo along aron re pen hem rit kachikim along Forest Department atum pen ketharle asai deng pon. Okay. Sorkar alongle along thengpi thengphrang kepilap pen aron re pen longle kacherai hem rit kachikim atum aphan si pini ke isi kapachini pon atengsi hum 50 ahem sose pri ponlo pusi DFO Jagannath Rongpi pen pherangke athengno ningje pon. Pini ka-eviction abang ke Malat alongri arlo si la hem non akimi hem nangchikim retlo. Lasi lahaihui apen alongri ba adim ta phangno laplo, thengpi thengphrang ta pilaplo apotsi. Laso apotsi pini abang ke alanglitum aphan pu pini pilo pupo, klem nangne pu laso message akilo lasi ajahak la hum, pini abang ke hum 50. Ako labang ke jutje, labang ke klem pon bomji. Lasi laso ateng abang ke lake pini pen kali, ta pini abang ko antong un pone ta nongko ke hum 50 pleng-etlo. Si klem pon bompo. Lasi la sorkar alongle abang ke la kachirai dam ret abang ke ington nangpo pu a-message si neli itum ke kipilo. Anparta ilitum kadokave ta sorkar alongle along aron re pen kacherai kom aret abang ke ington pon nangpo puta DFO Jagannath Rongpi pen pachinithu. Aron re atum an abang ke non itum dak kate theklong ateng abang ke don 100 bak doji. Lasi pini abang ke anisivet amo ke 50 ke unji, si klem pon bom lang, ako dolang pudang te ingthum thupo, lapen ako pon klem pon thu bompo. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang penang an apor pen methang apok kachelanji aphan pura Tengkeralangso Tumprop arong amekar Martin Ingti kachomatha ahin pen bang 13 atum aphan api apo aphan thangnat kaparju avepin pen kachongdat damji aphan pura Mizoram State Aizawl along kebidam koklo. Pirthe kerengdun nangji aphan pura monit atum me heno akam keklem asai West Karbi Anglong Kheroni PS lapen Baithalangso Police Station kaparlo Thongja Dera arlok pen Ronghidi angkang kadokave bang 13 a-osomar atum aphan Martin Ingti abang ponsi bang ahem ahem thondun koklo. Neli hem asopo abang amen ke Martin Rongphar. Arta ko-an dopo? Arta abang ningkan 16. Hala kepondet abangphu nangli sopo aphan ponji, lason lasonsi kam kanghoi ponji pu alam nangthandun? Ave, nelitum along nangli ke chinidunde pin ma? Chinidunde, nelitum kam klem namlap. Hem isi ta, mat, nangli rong amen ke? Neli rong amen Dera arlok. Bina Rongphar arong. Komatlo non la nangli sopo aphan kiridun nangcherapdun abang? La itum asar la J I Kathar si nangcherapdun. Alam lasonlo je, Dera arlok lapen Ronghidi kadokave pen pangrumpet pulo tangte bang Dera arlok pen Ronghidi an ke bang 12 osomar do. Bang 13 si. Bang 12. Ronghidi pen bang pho lapen Dera arlok pen bang throksi ke. Ke bang 12, pen Baithalangso pen bang hini. Kadokave osomar bang 14 do. Amat si hem pen abang ke sarpi sarbura atum ta chinine. Ahem abla bang 12 a-guardian atum ta mane lason Lapusi kedo, pusi kedam puke, mane pusi kedunji pu alam ajahak atum abang chini do seta kisuman atum chinidunde. Seta nelitum abirta kelong abangke hala Bor-im Ingti pu abangsi alanglitum aphan chaklo laso osomar aphan. Bor-im Ingti konat amonit lo? Bor-im Ingti pu abangke Tengkeralangso Tumprop helo abojar lo. Lapen Tengkeralangso Tokbi arong alangli kedo. Helo lapen la Bor-im Ingti hem ta nelitum damle he. Humri lo, nelitum mobile pen net location pen langsi kahumri si kedam ahem kapale la-an. Pen ajo baji 9 ra minute 5 hala nelitum kele. La-an lo si labangso ahut api apo aphan ta pukang lo he. Mane thankang pamelo, kethankang alam abang je lason lo. Nangli sopo lo ma pu, mane photo pensi, mane kapaklang damlo, apai apo aphan. Photo paklanglo, la nangli sopo lo ma pulo, o kalanglo pulo, alangli nangchethakdunlo. Asarbura abang mate ithe ta nangningjedunde, asarbura lapen achor abangke, apai abang aphan, apai abangsi, nangli sarpi abangsi nangningjedun. Ma o kalanglo pulo, pala si thanlo, mat, o lason son. Mane hem Ronghidi pen Derarlok kadokave osomar lason son lo, alangli pondetlo, mane kepon alam abang ta hem nana atum chinidunde, seta alangli kepon abangke, alangli osomar aphan pulo nangdunnon. Mane chiklo, achiklo le nangtum doji seta nangtum ning kehanglo. Lapen hajira le nangtum doji seta ning hanglo, pen hajira pulo tangte arnisi 400, lapen chiklo do pute chiklo jon 2000. 12,000 tangka nangtum longpo lapen nangtum nini ba nithom mane klem ta nangtum tangka long. Chelong longji. Ko-an nangtum laji pu ajasi Bor-im Ingti dak pen ke. Abangke 20 bak dokok. Tahai nangli po. Sopo aphan kepon ahut nangliphan hukum hang ma? Nanghang he, thego, thego longle, pen oso tang nangchethan the. Amatsi kepon ta arjudunde. Hase chokle roksi, alangli phone nangkurilo, ma neli ba, neli ning thehaklo. Nang la-an akhai lo pisi do neli ma pusi ning thehaklo. Amatsi hadak pen ako neli ning chereng lo thesi neli kachini monit Sanjoy Rongpi aphan phone kuri thelo. Nang thek muchot, chini muchot, re muchot lo apot ko la nang mumar atum aphan ke piviri pangbo ta nang kam lo pusi ne awala bangso oso aphan pulo. Non konat adim si non laso gari pen kangtun nami? Non laso adim ke ha Mizoram si dampo. Alanglitum pulo, Silchar le chongda dam nang pusi pulo, ma Silchar pen ta adim terek phaklo, amatsi hapu Mizoram pondetlo, hala Bor-im Ingti abang. Bangso aphuthak osomar api apo atum pen akoi kevan ateng ke Martin Ingti osomar atum aphan kachobidam anam chovandet pusi akoi pipon. Labangso alam kedangtam APHLC mass joining Hamren rongsopi along kapadopon ahut kedukdet api apo atum mekri meklang pen chethandunlo. Bangso aphuthak APHLC amaiphu J.I. Kathar pen West Karbi Anglong DC Krishna Barua aphan pinpur alo tokjir pen kipi atengsi prapjin pen saideng ponsi kangbodet abangphu bang 9 aphan Mizoram Aizawl ahavar along an ponsi kangthum damji aphan kedamtang Chiti niphai 2 arni West Karbi Anglong Hamren rongsopi along pen bartanglo. Bangso 9 atum aphan kangthum damji aphan pura West Karbi Anglong Deputy Commissioner staff atum chelangsi barponlo. J.I. Kathar si mane, J.I. Kathar sir si petition isi letter nangthon lapuson si nelitum kachini. DC along. DC along kalang, DC office along. Laso pensi non alangtum aphan longlo, lapen nangkangthum nangpo pu lo bo. Kalang nelitum thum nangpo pu la DC staff. Bang ko-an aphai lo nangtum pen non kangthum damji ke? Tum bang, nelitum la office staff bang pho do plus la security atum bang kep sirkep bak do. Ha osomar bang ko-an lo nangtum kangthum damji ke? Non osomar aphai bang 9 bak do pusi nelitum a list along kelong. Amen kelong he. Bang 9 an bak do. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai 30 arni inut Rong Ar-e ME School along lothanbang Maneswar Kalita amena ahem pen sai chebardet aphi sitame sai hem along ta kachelele anparta ahem sitame cheledamdedetlo. Bangso aphuthak kedamtang Chiti niphai 2 arni kangsam porphai 3 along Bandhan English ME School along Karbi Anglong Diphu District Employees Association ahin pen pherangke amei ingnipon. Bangso ahut nelitum Karbi Anglong Diphu District Employees Association ahin pen mathaponsi kevangji arni Karbi Anglong DC, Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, anparta Assam Education Minister Ranoj Pegu along an lo kapaleji aphan ningje. Pherangke amei along ningjepon lapen thanbang Maneshwar Kalita nahok le do sitame ahem kachepalevekji aphansi kachiningri sitame padopon. Ningduk alam, inut lothanbang, govt employee, ME school teachers Moneswar Kalita, alangli kethan abang ke Rong Are ME school, Langlokso, thana ke Samelangso. Duty chedambom ahut adap baji nerkep ra chitim apor along tovar abeng koson pen koson jane manghu pronglo, school hem ta lele, hem ta lele, ingmuchok asonlo. Bangso along komane asong atum Maneshwar Kalita aphan kenep kanghupon do pusitame kevangji Chiti niphai pho mate thanbang arni mate Teachers' Day arni aphrang nangkelovekji aphansi thanbang atum pen pherangke amei along pen kachiningri padopon. Karbi Anglong jitu la DC pen danglok law and order atum prapjin pen kangbochok Moneswar Kalita aphan awapran mesen pen irisi ahem asor atum along thonai aphansi nelitum chiningri. Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha sirkep Amreng constituency Jirikindeng adung pen kachekoinot Inghinlangso arong amekar inut aning keme parpik rat atum kacheleng kasiksak kethedung aputhak chinisi tovar kasemar pidam. Albert Tisso kaike amat rat akesung along kacherap chetodunver abangphulo. Laso ajok Inghinlangso rat atum tovar kemesen kave ajok kedam kevang pen danglok kedo-an asai amo aphan akatora thedung dolo. Bangso aputhak Albert Tisso ahin pen rat aphan mathaponsi alangli ning keme pen alangli methang akhi chepakonsi rat aphan tovar semar piponlo. Alangli ahin pen kechethanpon ateng ke kedamtang arni sitame Chongkhili, Hijunglangso lapen Jirikindeng ahithi adunghet sitame selam piponlo. Lapen kevangjilang arni sitame avarsai do-an ke raponbomji puta nangpachinidun. Doma ma lapu nangli jongjong akam cheklem pen chot. Ne party along kacherap pu ahin pen abangke, laso party ahin pen abangke neli including ave. Lake ne methang as a personal. As a personal ne aningkan ther ta ningkan isi pen ephong as a personal arong tin ta ne rap. Kedamtang along ke kedamtang arong ason kerapdam lason arong amen, kedamtang arong amen abangke ne first pangcheng paphranglo, Rongchejeng, Hijunglangso nathu. So hadak ta rong asor atum preparation ako nephan nangpithuje, non ephong nangrap thu thap pu, lata ne langpon thuji. Anke Rongkimi ahin ta adha percent ne raplo, non dolang lata rap thuji. Son thaksaksi non dak Inghinlangso ta ne methang arong ta non cheraplo. Son thaksaksi long longni, long pho long throk arong dopik dak ta ne study damlo. Lapen kedamtang kene ahut ta penang arong ta ne judamlo, lapen thedamlo, an, un an pen kephrang arnam jongsi jakong nanghorang pilo te kerapji abang ne hang-o an rap ta rapji, ningkan isi pen ephong ke. Halapu Inghinlangso arong asar ahin pen sitame alangliphan kachoro pajirpon. Lapen anparta EM Rina Terangpi aphan sitame non JCB pen kaselamtang adim kapame thuli thotji aphan ning keme pen kedamtang election ahut kachipi tekang alamchak ateng pen paver block atovar anke nangselam piponvek tha puta chiningripon. Atehai lake netum pini lapuson tovar kaselam lake sorkar pen lapu kali. Netum dak rong arlo tovar arve kejang ahut ante kedam kevang langbung chiplet kanghan kangli kangther lason kasiksa apotsi pu alangli Albertson Tisso akehai alangliphansi chiningrilo lapen alanglisi pini laso atovar abangke nangraplo. Nangli Tisso sangho tovar nangselam pi pen ako nanglitum la kapame pon thuli thotji aphan nanglitum sorkar aphan kachiningriji akupne alam do ma nangli? Oh, labangke neli ning kehang mate rong isi netum rong arat pen ning kehang abang ta. Pini non labangso atovar along ako nangkapame dun thichot pen kedam kevang kemesenji aphan abangke neli ya. Non mat chiningri kangtung lake dak ilitum MAC alangli akehai Rina Terangpi aphan sitame neli thot ning aklong pensi chiningripon kangtung alam lahelo. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, tumi thakme, kardom.